aki mi ta supone nan ta bin bin ku algu diferente. Un felis mainta pa boso tambe. Danki pa ta huntu ku nos den studio awe mainta. Bon dia. Bon dia, kon bai? Bon. Bon? Si. Si? Lantá? Ongeveer. Ongeveer? Nos ta ei. Konta nos un tiki di kiko nos ta bai ta expect di loke ta e food truck event e biaha akinan. Ok, aña pasá manera bo kaba di indiká nos tabata tin e block party ku tabata selebrando nos 60 aña. E tabata un éksito, dus e tabata ègt nos parking lot tabata full full yen, nos tabata tin diferente vendors. Lokual a pasa e aña aki ta ku nos parking lot a ekspandé. So with that e evento tambe Tambe ta paso ekspandé. no ta nos style pa laga mitad di e parking lot bashí. Ke men nos tin mas vendors, nos tin mas kosnan going on inderdaad. Nos tin un algo tambe ku nos ta bai introdusí, dus tin varios kos going on. Mas ku tur kos nos tin mas vendors, dus mas opshon pa kuminda e biaha aki. Nos a keda ku algun di nos vendorsnan di aña pasá, por ehèmpel Pofferdorie ku tabata un éksito, dus un esei poffertjesnan ta hopi gustá. Nos tin tambe Porknographics i nos tin di e vendorsnan di aña pasá nos tin Isa Beach tambe ku ku ta bai tei. Kon boso kon boso a hasi kon boso a hasi pa e aña kinan? Nos aña pasá lo bai asina bon, asina hopi hende i meimei di evento kaba tin diferente di eventonan kaba ku Stock hon caba, goe bai asina bon. Correcto. A prepara hendenan aki pa esaki caba, pasobra bo sa cu e aña aki ta bai ta mas grandi atrobe. Locual a pasa aña pasa ta cu nos a exceed nos mesun expectations. Nos a set un target di 500 ticket, anto nos a bende casi mil tickets. Wow! Dus e aña aki. Toda locura, E aña aki locura. nos ta bayendo direct pa mil tickets. Dus pa tur hende sa tambe cu ta mil tickets tin na balor di diescinco florin. Manera ku nos a anunsiá e mesun konsepto keda meskos pa dje sinku florin. Nos no ta kobra pa entrada, laga nos bisa esei. Dus bo por bin ku ful bo famia. Pa kada ticket di dje sinku florin bo ta risibí dos bebida, e por ta any refresko òf serbes di Balashi, awa tambe lógikamente, òf dos kuminda di any di nos trucks i un dessert. Dus bo ta haya sinku tickets pa dje sinku florin. Dos pa koe bebe, dos pa kuminda, un pa dessert. Nos tin dos diferente tent pa dessert. Nos tin Sweet Spot di Willeke tambe. Ah, Willeke tin? Aha, Willeke tin e biaha aki. Nos ta hopi excited about that. Dus e djesinku florin aki ta bai completamente pa Fundashon Kontra Violencia Relacional. I CMB e ora ta regalá komunidat e ora i ban bisa e e kumindanan ku e opshonnan ku ta bai tei. Unda por kumpra ticketnan? E ticketnan nos ta kuminsá saka nan e siman kina. Òf sino di riba dia di e evento mes. Tambe nos lo nos lo tin e ticketsnan available. Dor ku no ta un evento ku bo ta bai kobra entrada, bo ta djis pone e ticketnan na benta durante e evento. Nos no ta sigur ainda, pero nos kier a bende nan via branches, pero nos tin un o dos cos cu nos tin cu clear ainda for di esey. Dus, aunke ta, aunke ta banco, ken ta wanta caha, etcetera, etcetera, tipo di cos asina. Y di ki ora pa ki ora ta? E ta bay ta di seis ora y mei di atardi pa nuebe ora y mei di anochi. Mescos cu aña pasa, e ta tres ora, e ta mustra cortico, pero e ta bay ta jam-packed cu actividad. Dus, Uno, bo ta manda ku bo yega inano, bo ta kumpra bo karchi. Klaro, bo tin ku bai kis kua ta e kuminda ku bo ke, para den e rei. Nos ta hasi nos bèst e aña aki pa e rei ta, e reinan ta bai ta mas kòrtiku, p'esei mes tambe nos ta pone mas vendors. E tereno e mas grandi, e vendorsnan ta bin mihó prepará tambe, pasobra aña pasá nan mes a haña nan ku sorpresa. Sorpresa, tur hende a surprise ku pa bo lo mes i pa tur hende nos a yega e lugá yen, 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 yen. Inkreibel. Unda tin kuminda? I bebida Rubiano lo ta ei presente sigur. P'e prijs ki mi no ta kere no tin miho deal. No, Correcto. no, super bon prijs. Si, i p'e bon causa tambe mi ta kere hopi hende tambe ta bai p'esei. Fundacion Contra Violencia Relacional ta basta conoci den nos comunidad pa loke cu nan ta haci. Pero si, e ori bayendo bek riba e horario ta seis ora i mei pa nuebe ora i mei riba djasabra dieskuater di october. Ok. I ta bai tin algun entertainment? Sí, nos ta bai tin un, dus bambu ta bin toca, nos ta bai tin un jingle contest entre e empleadonan, tambe en conexion cu e launching di nos producto nobo. Sí, esey ta bai tin, esey ta aña pasa tambe. Dus nos empleadonan ta preparando p'esey. Nos tin tambe e ora DJ Jamie, DJ Sky, pero e aña aki nos a hook up tambe cu Rotaract. Ku ta bai tin weganan tur pa tur e muchanan presente, dus weganan di famia, nos ta bai tin dino jump, dus nos ta bai tin un special kids land, e no ta echt un kids corner, pasobra nos a hasi un tiki mas grandi e biaha aki, dus e ta bai tin hopi actividad pa famia, p'esei nos ta invita full bin ku full bo famia, e no ta algo pa hende grandi so, e ta echt CMB ta focus riba e, ban bisa e union familiar tambe, dus. Juist. Pa loke ta amo pone hendenan ku. Ku ku kier kome tòg i no e ticketnan a kaba, kon ta bai hasi kesei? Nan por kumpra tòg òf esei no por? No, E esei mil no. ticket, mil E ta ticket, mil mil kuminda. ticket i mil ticket ta keda. Korekto. Ok. Lokual ta kos di bebe sí ta bira cash bar, dus si bo kier mas ku dos bebida esei sí ta posibel. Ok. Sí, sí. Ok. Aña pasá mi ta kòrda ta tin un un oportunidat ku Piece of Cake a ofresé nos, manera ku ya esun ku ta ta kier bolo. A haya bolo y ora nos a yega un acuerdo cu nan. Pero e aña aki manera e manera que ta tur cos ta bayendo riba plan. Dus mil cuminda eigenlijk, si Ke no ta men mas. first come first serve, si no wou bo yega trempan si no bo ta keda fu. Si, aña pasa esun no ka yega trempan a bebe awa Probecha, limpi. si. Dus pa nos bay bek e ora y cumindanan e aña aki nos tin algun vendors nobo. Nos tin Tito Pan cu ta bay bin cu su bread bowl yena cu oyster soup. Esey ta un preview cu mi por duna. Aha. Esnan ka bay Nos Medellin sa kiko esey ta. Sí. Nos tin Chichi's Barbecue. No sa si boso ta Ah, familiar famoso, cu sí, ne. claro. Ta hopi hopi dushi. Sí. Pornographics ta e manera mi a menciona. Isa Beach. Nos ta bay tin Deli Deli tambe. Nos ta throw in un tiki Mexican flavor e biaha aki. Nice. Y nos tin Johnny's Cakes. Johnny's Cakes tambe, sí. Aha. Dus esey. Y nos tin e ora Choripan El Pibe. Aha, tambe. Cu ta, sí, cu ta basta popular tambe cu su pop-ups. Y ya e bar e ora ta di Tropical. Hopi great Yes. mes. Y pa dessert nos tin Pofferdorie y tambe Willeke cu Sweet Spot. Ki ora e competencia ta cuminsa di di e Empleadonan. empleadonan? Shete ora y mei. Pasobra esey tambe ta hopi fun, hopi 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 great mes. Sí, esey ta cuminsa Shete shete ora y mei. shete ora y mei, trempan. Dus e ora ta recomenda tur hende bin trempan. E truck mi spone e e hende ku ta bende kumina eigenlijk mi ta spone nan nan ta bai ta set up trempa nan. Korekto, si. Ya, mi ta kere e kompetensia di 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 empleado mes lo ta shete ora i mei. I bij deze pa tur e empleadonan ku ta tendiendo nos kòrda sign up pa e kompetensia. Kòrda aña pasá e premionan ta ta super bon. Pero e ta bai ta mas ku tur kos un anunsio tambe pa esnan ku ta bai ta presente. E ta e e aña aki tin hopi dòbel kos. Dus manera e ta mas ku e evento, e ta entretenimiento, e ta sorpresa nobo, sorpresa pa nos klientenan, sorpresa pa nos mes empleadonan. Dus as we go along e ta bai ta revelando su mes. Wow! I boso dos, boso dos ta bai partisipá? Nos no ta traha den mes departamento. Jammer genoeg dat nos ta Pero bos bai organisando kontra otro, bos bai kontra otro si. No, hopi great mes. Nos ta looking forward pa djasabra, ta kari mun djasabra. Djasabra, perfecto. Dus banco ta sera dianan, dus bos por set up tur cos di trempan tambe. Sí. Parking lot ta bai ta Nos kla set caba. up ta cuminsa djaweps ma inta Djaweps seis caba? ora. Sí? Sí, Oh dus my God! Sí, dus nos ta going big. Sí. Aha. Wow, ok. I pa esunnan ku no sa na unda esaki lo ta, e lo ta na CMB. Den Eh, Kaya Grande, Den Kaya sí, Grande, den nos parking lot, parking lot. Sí. Sí. Net otro banda di Watertoren di Playa. Parkeerplaats tin na kantidat. Full rond di bosonan tin parking lot, dus no tin problema di Tin para un auto motibo nan. pa no bin. Mi ta aki nan, ami ta un CMB customer, anto mi ta aki nan a tin un special announcement pa e CMB customers. Yes. Boso por No. bisa algo, no? Bo tambe tin Ok. ku bin. Ba purba, no, mi ta bai bin. E deal ki, e, ja, ademas ki ta un bon kousa, e ta gewoon un super deal tambe, no? E djesinku florin ei tantu ku bo ta haña p'e, bo no ta awendia bo no ta. No. Sí, korekto. Sí, i albi kordando tambe ku e djesinku florin ta bai 100% direktamente pa Fundashon Kontra Violensia Relashonal. Dus e ta alabes un regalo pa komunidat e ora di banda di CMB, dunando asina bèk tur dos tur dos banda eigentlik. Korekto. I nos lo tene mas di fundashon tambe ku lo bai duna mas splikashon yuda hendenan òf? Sí, Sí. mi ta kere pa otro siman nos lo schedule ora Sí, ku i nos ku ta bai- Audrey por bin ku nos. Ok, alright. Nos ta bai saka si radioyentenan por keda pendiente di nos Facebook page, Instagram kesenan. Nos ta bai saka videonan i dokumentarionan kortiko over di kiko ta e trabou ku eigenlijk Fundashon Kontra Relashonal Kontra Violensia Relashonal ta hasi. Yes. Ya, i mas informashon over di nos vendorsnan tambe, kiko ta nan sazon, kiko ta nan Nan secreto pa nan bon sabor. Basicamente keda pendiente di nos canalnan di comunicacion. Sigur cu si. Danki un bia mas pa bo sta hunto cu nos den studio. Mi sa si kier agrega algo mas tambe na entrevista. Bon, mi kier a duna pabien na tur e animalitosnan cu ta scuchando radio momento. Danki, Feliz dia danki. di animal. No, esei ta tur. No, danki tambe un bia mas pa boso Danki. bishita y nos ta spek bosonan sigur den siguiente siman pa nos Sí, por sigur hoy cu mas. sí. Nos ta hopi excited, echt looking forward na tur cos, tambe na entretenimiento pa e muchanan. So aña pasa ta tin hopi hende echt bin cu nan full nan famia. Nos ta tin dino jump etcetera, pero e aña aki nos ta bay focus mas riba e parti inana. Sigur cu sí. Danki un bia mas. Alright, thank you.